Кырӟаса, шуныт кылъёс вераса, туннэ ӟечкылало шаерысьтымы калык суредасез Вячеслав Михайловез. Котырес лыдпусэзлы сӥзем адӟытонын Вячеслав Ильичлэн суредъёсыз учкисьёсты котьку сямен паймыто, яркыт буёлъёсын шунто, тодэ ваёнъёсын лӧйкато. Философиез татын зол, со мынам дышетӥсе но, атай кадь мыным со потэ. Каждый художник ведь уг быгаты сыӵе колорит басьтыны. Солэн именно южноудмуртский колорит возьматэмын. Раз Псей гуртын вордӥськемын бере, и соин ик Псей гурт музъемез но возьматэ со аслаз ужъёсаз. Буёл пыр Вячеслав Михайлов быгатэ усьтыны удмуртъёслэсь пуш дуннезэс, вера эшез Юрий Лобанов. Со удмурт Ван Гогмы, шуэ. Со живописец но, со график но ӧвӧл. И мынам малпамея, со сыӵе туж зол усьтэ асьме калыклэсь ас кисьтэм сиоссэ. Ну, кудӥз но соиз адӟиське, шуом, мар-а ни, но туж лушкем сиосыз но вань. Асьмелэн соос поттэ, поттэ но со сиосын шудыны кутске. Вячеслав Михайлов реализм амалэн суредаське, солэн ужъёсаз удмуртлык пыӵамын. Малы умой Вячеслав Ильичен графикаез? Сое пуктыны луэ котькыӵе удмурт калыклэн историеныз, удмурт калыклэн йылолъёсыныз пуктэм книгае иллюстрацие. Малы ке шуоно, со удмурт калыклэн улонысьтыз потэмын, удмурт калыклэн йылолъёсысьтыз, сямъёсысьтыз со ӝутскемын. Асьмеос скромной адямиос, со кесяськись медаз лу картинаез. Одӥг пол лыктыса гинэ учкись сое медаз ваньзэ усьты. Кыкетӥяз лыктӥз, учкиз картинаме, мукетсэ мед адӟоз, мукетсэ мед шӧдоз, мукет малпан мед кылдоз солэн йыраз. Лыктӥз адями выставкам. Ну, ӧжытак мед паймоз, да? А собере мед малпаськоз. Ӵапак малпаськонэ уськытӥсь выль суредъёсыз пӧлын таиз айшетъёсын суред. Арбери пыр адямилэсь пуштроссэ усьтыны луэ, вера калык художник. Айшет но удмурт нылкышно сярысь трос вераны быгатэ. Соосъя вераны кутско соос сярысь, тани тёткаосы, да, ӵужапайёсы но нэнэе сярысь, да. Соос отын натюрморт но со кадь, и пейзаж но отын вань, и соослы память. Вот. Соослы мон нимъёссэ ик гожтӥ: Анна, Федосья, Марина, Елена. И вот айшетъёс пыр мон соос сярысь вераны тырши. Айшетъёсын суредъёссэ Вячеслав Михайлов азьланьтыны малпа. Искусствоосъя элькун музейын калык художниклэн 70 арес тырмонэзлы сӥзем адӟытон тулыспалозь ужалоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».